Un dato muy curioso que te sorprenderá es que entre las flores que prefieren los colibríes, hay flores que solo pueden ser disfrutadas por algunos. Por ejemplo, la mayoría de los colibríes no pueden disfrutar de la flor trompeta, a excepción del colibrí pico espada, ya que su largo pico puede llegar hasta el fondo y conseguir el preciado néctar. Por otro lado, la flor heliconia fue diseñada para el colibrí pico curvo, ya que su pico encaja en la flor como una llave en una cerradura. Fascinante, ¿no lo crees?